الوغ السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك من بعد ما شرحنا ليكزارسيس الاول، ليكزارسيس الثاني، ليكزارسيس الثالث ديال ليكزامان ديال échantillonnage et estimation. Donc aujourd'hui inchallah on va continuer la réponse de la dernière exercice qui concerne test d'hypothèse. Donc voilà une étude à réaliser dans la région concernant une population N. Donc c'est la population diabétique. L'étude révèle que sur un échantillon composé de 300 individus habitants de la ville Khnifra, 280 في بني ملال و 280 في خنيفره. دونك هنا عندنا زوج ديال لي ايشونتيون. دونك هنا باش غنخدمو بلا كومباريزون دو ايشونتيون، سيتادير عندنا واحد لاناليز بيلاتيرال. Il y a deux échantillons, c'est-à-dire il y a une analyse bilatérale. حيت كاين l'analyse unilatérale, c'est-à-dire l'analyse unilatérale هي كنخدمو la comparaison avec une norme ولا un standard. Donc, les dépenses annuelles moyennes de médicaments, c'est la moyenne au niveau de la population M. On cherche à vérifier si les dépenses de médicaments de les deux vies se ressemblent, c'est-à-dire il y a équivalence de dépenses de médicaments entre les deux vies avec un risque d'erreur alpha. Les résultats d'études figurant les deux dans le tableau suivant. Donc le tableau شنو عندنا خنيفرة، عندنا بني بلاد les fictifs, c'est-à-dire l'échantillon ديال chacun, le moyen. Donc هنا les variances. Donc هنا les variances S1 S2 صافي au carré. حيت عندك au carré الا بغينا نديرو الاس خصنا نديرو الجذر ديال هادي والجذر ديال هادي. دونك نبداو بلا كيسيون 23. Donc dans ce cas le test d'hypothèse est جاوبت على هاد السؤال دابا. Donc c'est une analyse unilatérale, test unilatéral à droite, à gauche عندنا bilatéral. Donc la question juste question 23 c'est la question c'est D. Donc c'est une analyse bilatérale. Question 24. Formuler les deux hypothèses. Les deux hypothèses, non, H0, c'est-à-dire que les deux échantillons sont équivalents. Hypothèse alternative, les deux échantillons sont différents. La différence entre les deux échantillons est une différence réelle. Je vois que les habitants de Khnifra dépensent autant que le même que les habitants de Bni Mlal. Donc H0 صحيحة ولكن نشوفوا H1 شنو كيقول لنا. Les dépenses en médicaments sont différents entre les deux vies. Donc il y a la différence. Donc la A صحيحة. Donc A c'est bien vrai. Les double B. B H0. Les habitants de Khnifra dépensent moins que là. C'est aussi que H0. H0 C. Les dépenses moyennes sont les mêmes dans les deux régions. Les dépenses moyennes de les deux villes sont inférieures à la moyenne régionale. Non. La dépense moyenne en médicaments sont les mêmes dans les deux villes. Les dépenses moyennes dans les deux villes dépassent la moyenne régionale. Non. Parce qu'on a maintenant la comparaison avec un nombre. Ou la différence entre les deux moyennes obtenues dans les deux villes est nulle. C'est-à-dire la différence est nulle. يعني كنقولوا بانه هي واحد ديكيفالونس ما بين خنيفره و بني ملال فيه لا ديبونس دو ميديكامون. H0 لا فالور ابسولو دو لا ديفيرونس. هنا ملي كنقول لا فالور ابسولو يعني كلشي غيعطيني بوزيتيف، يعني لا ديفيرونس بيناتهم ما يبقاش نيل غيولي بوزيتيف. دونك حتى هادي الى جيست. دونك او حتى هي الى جيست. دونك او ا او. دابا لا كيسيون 25. Question 25, on accepte de courir un risque alpha, cocher la bonne réponse. Donc, on a la bonne réponse, on a dima alpha, on a 1 moins alpha. Il y a degré de confiance. C'est un degré de confiance, c'est-à-dire la probabilité de H0 sachant H1. C'est la probabilité de H1 sachant H0. Ça fait? Donc, on a H0 vrai. C'est fausse. صافي. كنشوفوا هنا شنو هي اللي صحيحه. دونك عندنا A
بي دو اش زيرو، دونك عندك هادي وعندك هادي، دونك عندك بي او بي، دونك ا اي بي صافي. من بعد نشوفو هنايا بي دو شوازير اش جي اش ان ساشون اش زيرو اي فغي، دونك ان موان الفا، ان موان الفا دو شوازير اش زيرو ساشون اش ان الي فغي صافي. كملو. Comment peut-on estimer l'écart type de l'échantillon? Là, on parle de l'estimer au niveau de la population. On a c'est bon, exprime 1 ou exprime 2. Mais qu'est-ce que le mot estimer quand on a la population. Donc, on va calculer exprime 1 ou exprime 2. Donc, la question 26. Donc, on va calculer exprime 1 ou exprime 2. exprime اشنا هي راسين دو ان سيغ ان موان زين مضروبة في اس ان، وهذه هي راسين دو ان سيغ ان موان زين مضروبة في اس دو، هذه ان دو وهذه ان ان. دونك هي راسين ان ان شحال هي؟ نرجعو نشوفو اشنا هي ان ان ديالنا، نشوفو ان ان ديالنا هي هادي و ان دو ها هي، و اس باش نحسبو اس نديرو الجذر ديال هادي، و باش نحسبو الاس الاخرى نديرو الجذر ديال هادي. دونك نرجعو هنايا نحسبو. دونك هنا اس ان شحال هادي هي 280 على 280 ناقص واحد مضروبة في اس، اس هي جذر اس ان، اس ان هي جذر 144400، و اس بريم دو تتساوي ليا هي جذر مربع شحال 300 مقسومة على 300 ناقص واحد مضروبة في اس دو، اس دو شحال هي جذر 10000. دونك هادي غتعطيني 100 فاصلة، دونك هادي غتعطيني شحال؟ تعطيني 100 فاصلة 16 708، وهادي غتعطيني 120 فاصلة 48. دونك لا ريبونس جوست ايسي سي لا ريبونس سي صافي. من بعد غنشوفو هذا سي ان كادو، يعني كيسيون 27 سي ان كادو لي معطيه. كيسيون 27 قال لك on accepte un risque de 1%, quelle serait la valeur absolue de t. كنحسبوا لا فالور دو تي. كيفاش غنحسبوها الناس اللي ما عارفينش، حيت هادو خص تكونوا ديجا عارفينهم وحافظينهم. يا بي دو تي انفيريور ان بلس تي تيقال واحد زائد لا بريسيزيون على جوج هي واحد زائد 0.99 لا بريسيزيون مقسوم على جوج تعطيك هي 0.995. دونك تي الا مشينا للطابلو عطينا هي 2.58. كيستيون 28 اشنو قال لينا؟ كيستيون 28 نفس الحاجه غير لو في كان ريسك ديال 5%. هنا لو ريسك ديال 5% وهنا لو ريسك ديال 1%. دونك لو ريسك ديال 5% شنو غيعطينا؟ سي كو تي ديما هي 1.96. هادي نفس الطريقه غتعطيكم 1.96. دونك لي ريبون جوست بالنسبه ل 27 هي بي، وبالنسبه ل 28 هي دي. دابا شنو قال لك؟ قال لك déterminer l'intervalle de confiance pour un niveau de confiance de cercle. هنا ملي كنهضر على l'intervalle de confiance ماشي l'intervalle de confiance de l'estimation de la différence. هنا شنو قال لك؟ يعني كيل سون يقدر يقول لك بطريقة أخرى كيل سون لي فالور كي ديستانغ la phase critique et la phase d'acceptation. يعني la phase de se tromper et la phase d'acceptation. هذا هو la vraie réponse. J'ai la vraie question. Donc هنا خصنا نحسبو LD1 و LD2. LD1 و LD2. Donc كيفاش كنحسبو LD1 و LD2؟ pour calculer LD1 تتساوي هي موان تي لا فالور ابسولو تي فوا سيغما دو دي، و LD2 est égal à plus la valeur absolue de t fois sigma de d. تي راه عندنا حيت عندنا لو ريسك ديال شحال 95%، دونك تي هي 1.96. سيغما دو دي كيفاش غنحسبوها؟ هي راسين de sigma x bar 1 au carré زائد sigma x bar 2 au carré. pour calculer sigma x bar 1 شنو هي؟ sigma x bar 1 هي sigma على الراسين دو 1 au carré زائد هادي sigma 1 وهادي sigma 1 2 على الراسين دو 1 هادي n 1 n 2 au carré صافي. شحال غتساوي ليا سيغما هي اس بريم 1 راه حسبناهم هنايا
شوم راح حسبناهم دوك هنا تعطيني هي 120 يعني بالنسبة لأن تعطيني هي 120 جوج واحد في 48 لا فاصلة على جذر مربع 280 هاديك الشي كامل أو كاري منساوش الجذر الكبير زائد هنا تعطيني 100.16 بمية وثمانية على وثمانية على جذر مربع 300 أو كاري. دونك غتحسبوها غتعطيكم سيغما دو دي واحد لا فالور. دونك من بعد هاد لا فالور اللي غتلقاو هنا حيت ما عنديش كالكولاتريس تعطيني سي كو ال دي ان و ال دي دو. دونك ملي نحسبو ال دي ان ترجعو تعوضو هنايا بسيغما دو دي والتير عندكم 1.96. دونك ال دي ان غتعطيكم ناقص 18.07 643 وهذه بلس 18.07 643. هذا هو لابون. دونك نرجعو نشوفو لا ريبونس جوست سي لا ريبونس سي. Et finalement la question 30 شنو كيقول ليا شنو نستنتجو الا حسبنا لا ديفيرونس في الكيسيون 30 هي اكس بار اكس ا ناقص اكس بار ا ناقص اكس بار 2 غنديرو 2025 ناقص 1995. دونك غتعطينا 2025 ناقص 1995. دونك هنايا كنديرو 2025 ناقص 995 هي 30 ما تنتميش لينا لهاد الانترفال هذا. دونك يا با د ليكيفالون. دونك لانتربريتاسيون ديالنا انه ما كاينش واحد واحد ليكيفالونس ما بين يعني ديبونس دو كونسوماسيون ديال بني ملال مع ديال سميتو ديال بني ملال وديال خنيفره. دونك نشوفو لي ريبونس ديالهم. دونك اون فا شوازير اش 1 et on va rejeter H0 حيت H0 هي اللي ديجا قلناها صحيحة. دونك نرجعو هنايا la différence n'appartient pas à l'intervalle. donc déjà la différence n'appartient pas à l'intervalle de confiance. H0 et H1 est confirmé, les deux échantillons ne sont pas équivalents. donc la différence n'appartient pas à l'intervalle de confiance. On rejette H0, donc H0 on rejette H0 et on accepte H1. Les habitants des deux villes n'ont pas les mêmes dépenses en médicaments. Donc c'est-à-dire il est vrai. La différence constatée n'appartient pas. La différence des deux échantillons n'appartient pas. Et eux, au risque de 5%, les dépenses en médicaments des habitants des deux villes sont différentes et la différence constatée est réelle. Donc, il y a la différence réelle, mais c'est une différence aléatoire. On accepte H0 et on rejette. Donc, c'est un 10. Donc, c'est comme A ou B ou E. La question 30, c'est comme A. Bien, bien. Donc merci pour votre attention. كنشكركم بزاف وكنشكر كذلك نبيل ديبو على هاد المبادرة هادي اللي الحمد لله كيساعد يعني الطلبة. وكذلك لي الشرف نشارك معكم لا كوريكسيون ديال هاد ليكزام. مرحبا بكم في الاس الاخرى اللي عنده مشكل في لي كور سوتيان ان شاء الله خدموا مع الطلبه ازيرو في يعني تو لي موديول. شكرا وشكرا وشكرا لنبيل ديبوان.